Merheba şarê ma, miletê ma, merheba reyna zî ma bi xêr, ma bi dexêr. Her wext û her dem şima weş ib, şima weş û selamet ib. Ma kar û gurê xwu de serkotê, enê raşt vajê. Yo bi yo pîlanê xwu ra hurmet gina, qican, tutan, domanan ra heskerdoxê xwu erşawna. Embazên ewro şima vînenê ene nuşte û dîlekçe yo saet verco ez, hanî von ya, Mudurîyetê TRT, Türkiye Radyo Televîzyon bîya. Yo saet û nîyem ma îstîşare kerd, ena dîlekçe zî da û ez ameya, ez wazena şima rê biwonirê. Bivînên binê dîlekçe de zî TRT numreyê xwu teslîm guret û qebul kerdo, da tepîya mi dest yo rupelê xwu. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Büyüklerime hürmet, küçüklerime sevgilerimi bildiriyorum. Kıymetli vatandaşlar, saygıdeğer halkımız, bugün TRT Radyo ve Televizyon Kurumu Genel Müdürlüğü'ne elimdeki bu dilekçeyi verdim. Ama şurada TRT'nin dilekçemizi kabul ettiğine dair mührü ve numarası var. İzninizle ben bu dilekçeyi size okumak istiyorum. Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu Genel Müdürlüğü'ne, Ankara. Konu: TRT Zazaki kanalın açılması talebi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve Demokrasi Zamanı Partisi DEZAPAR eş genel başkanı olarak ülkemizde milyonlarca yurttaşımızın konuştuğu Zazaca dilinde 24 saat kesintisiz yayın yapacak müstakil bir TRT Zazaki kanalının kurulmasını talep etmekteyim. Bilindiği üzere TRT bünyesinde çok sayıda televizyon kanalı faaliyet göstermekte olmasına rağmen Zazaca yayın yapan bağımsız bir kanalın bulunmaması, Zazaca konuşan vatandaşlarımız açısından ciddi bir toplumsal eşitsizlik yaratmaktadır. Bu eksiklik hem anayasal vatandaşlık ilkesine hem de kültürel çeşitliliğin korunmasına aykırılık teşkil etmektedir. Hali hazırda TRT Kurdî bünyesinde yalnızca 5 saatlik bir süreyle Zazaca yayın yapılmakta olup, bu yayın süresi hem ihtiyacı karşılamaktan uzaktır, hem de yapılan yayınlarda kullanılan dil, Zazaca'nın özgün gramer yapısını bozan ve dilin Kürtçeleşmesine neden olan içerikler taşımaktadır. Bu durum, Zaza toplumunun dilsel haklarının ihlali anlamına gelmektedir. TRT'nin kamu yayıncılığı misyonu doğrultusunda kültürel çeşitliliği koruyup geliştirmesi ve her kesimden vatandaşın dilsel, kültürel haklarına saygı göstermesi gerektiğine inancım tamdır. Bu bağlamda toplumsal talepleri ve hassasiyetleri dikkate alarak zaman kaybetmeden bağımsız bir TRT Zazaki kanalının açılması yönünde gerekli çalışmaların başlatılmasını saygımla arz ederim. 08.04.2025. Ali Demirel, Demokrasi Zamanı Partisi DEZAPAR Eş Genel Başkanı. Adres: Mustafa Kemal Bulvarı, No 29'a 12, Kızılay Mahallesi, Çankaya, Ankara. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarken, 24 saat bile çalışmamız azdır. Mümkünse 24 saatten daha fazla çalışmamız lazım. Her kapıyı çalmamız lazım. Türkiye'de yaşayan bütün vatandaşları ortak sorunlarımıza ortak edelim, ortaklaşalım. Sorunlarımızı ortaklaştıralım ki çözebilelim. Bu ülkede yaşayan her bir vatandaşın sorunları bizim de sorunlarımızdır. Ve tekrar bu vesileyle çağrı yapıyorum. Geliniz kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, esnafıyla, kanaat önderleriyle, derneklerimizle, ne kadar faaliyet alanında aktif olan, faal olan yapımızla Demokrasi Zamanı Partisi'nin öncülük ettiği TRT Zazaki kanalı ve Milli Eğitim müfredatında dilimizin müstakil tanınması için, o ibareyi düzeltmek için mücadele verelim. Bunun için hiçbir bireysel ya da diğer ideolojik yaklaşımlarımızı, dünya görüşlerimizi bir kenara bırakarak bu işe dört elle sarılalım. Bakınız, biz Demokrasi Zamanı Partisi eş başkanlar, parti meclisimiz, merkez yönetimimiz, biz elimizden geleni fazlasıyla bu imkanlarla yapmaya çalışıyoruz. Ve dolayısıyla özellikle TRT Zazaki kanalı talebi ve Milli Eğitim müfredatında dilimizin müstakilliğinin kabulü için her bir vatandaşın asli görevidir. Burada şu dernek, şu kişi ya da A, B, C parti ya da görüş fark etmeksizin bu ortak talebe herkesin sahip çıkmasını, dört elle sarılması gerektiğine inanıyoruz. Ve çağrımızı yeniliyoruz. Gerçekten ben şunu bekliyorum bütün vatandaşlardan. Her birisi bizim paylaştığımız bu çıktıları alıp, imzalayıp, ıslak imzalarını koyarak ve bir dönem 100, 200, 300 imza topladıktan sonra partimizin genel merkezine gönderebilirsiniz. Gene çağırıyorum. Aynı zamanda sizler şunu yapabilirsiniz. Mevcut durumumuz ortada. Parti çalışması, yine bu imza faaliyetleri çalışması daha hız kazanması için, daha verimli olması için fiilen bu faaliyetlerin içinde olun. Olamayanlar dua etsin, sahip çıksın, propagandasını yapsın. Maddi imkanları olan maddi imkanlarıyla bu faaliyetlerimize mutlaka sahip çıkmanız gerektiğini söylüyoruz. Bu faaliyetler bizim değil, sizlerin faaliyetleridir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.